Bytomski śnieg. Uwielbiam taką aurę. Aż się chce żigać. Trzeba się wyrwać z tego szarego miasta i zobaczyć trochę cudów natury. Gdzie by się tu wybrać? Może na najwyższe wzniesienie Miechowic, zwane powszechnie Górą Gryca. Nie głupie. No tuż jadymy na Gritzberg. Miasto w tej aurze wygląda kwitnąco. Prawie tak jak ja. To jest najlepsza pogoda i najbardziej atrakcyjny klimat do nagrania filmu, jaki można sobie wymarzyć. Znajduję się, drodzy Państwo, w malowniczej dzielnicy Bytomia, zwanej jako Miechowice, a popularnie przez ludność miejscową Mechtal. W sumie to tak Adolf to przemianował, to etymologia tej nazwy jest trochę niefajna. I to tu w tym Mechtalu znajduje się tak zwany Gritzberg, Góra Gryca, czyli najwyższe wzniesienie w Bytomiu. Chociaż w Miechowicach, ale w Bytomiu, bo Miechowice są częścią Bytomia. Ale nie tak dawno, bo 1951 rok dopiero. A Miechowice same w sobie są bardzo stare. Gdzieś tam już XIV wiek, ktoś tam coś szkrobnął. Zresztą mam już film jeden z Miechowic. Był tutaj piękny pałac, którego mamy resztkę, ale ładnie zachowaną resztkę. Dupna elektrownia, która w tym momencie jest rozbierana. Była kopalnia Preußengrube, po której zostało, coś tam chyba jeszcze zostało, może się tam na wiosnę wybiorę. Na horyzoncie piękny, krwisty, bytomski zachód słońca. Czego wam do życia więcej trzeba? Tutaj w ogóle wydobywano wapno. Powstały tutaj wapienniki. Stworzył je pierwszy taki dużego kalibru przemysłowiec miechowicki, Franz Aresin. W zasadzie on pochodził z Wrocławia, ale byliście kiedyś, bardzo fajne miasto. Jako że w Miechowicach mamy pałac Winklerów, pan Winkler swoim pracownikom, swoim ludziom zbudował też park, który u stóp tej góry mamy. Może w takich warunkach klimatycznych to nie wydaje się szczególnie piękny, ale zbudował im też kaplica świętej Barbary z 1850 roku. I tak jak on ją tu postawił, może nie własnymi ręcoma, tak ona tu stoi do dziś. Od 176 lat. Już jest kawałek czasu. I tak sobie ona tu stoi do dziś. Jest to najstarszy sakralny taki zabytek na terenie Miechowic. I jest to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się. Na razie. Widzę, że nawet najstarszy obiekt sakralny nie uniknął naszych rodzimych fanów futbolu. Nie wiem, czy czasem nie znalazłem tu jeszcze nawet świeżego narzędzia zbrodni. Powiem wam szczerze, nie wiem, kontrowersyjna, niekontrowersyjna opinia, ale za robienie czegoś takiego, myślę, że co najmniej wpierdol korekcyjny to jest takie minimum. Już tam nie mówię, żeby kogoś zaszczelić, albo mu połamać ręce. Chociaż. Żartowałem, ale co sam powiedzieć, IQ 3 punkty, max, może 2. Problem jest taki w ogóle, że to miejsce jest takie dość zdziczałe. Tu nie ma ani jednej kamery, tu nie ma nic. Całe szczęście, że się ta kaplica w ogóle jakimś cudem tutaj zachowała. Czemu cudem, zaraz powiem. Nie wiem, myślę, że jakieś giga pieniądze szłoby ten teren jakoś tu może, nie wiem, na jakieś ławeczki postawić, coś tu zamontować, jakąś kamerę, żeby tego nie demolowano, nie? Ale to może ja mam takie jakieś drobnomieszczańskie nawyki myślowe, z tego dobrobytu w dupie pomieszało. Na pewno by to też fajnie wyglądało, jakbym tu przyszedł na wiosnę albo w lecie. Wrócimy tu porównać. A skąd w ogóle nazwa? Góra Gryca czy Gritzberg? Najprawdopodobniej z tego, co idzie wyczytać w źródłach, czyli na Wikipedii, jest to od zdrobnienia imienia Grzegorz, czyli Grycek.
Tu jeszcze stoją jakieś domy stare. Szok. A sam ten park, który pan Winkler zrobił do swoich pracowników, chyba pierwszy w ogóle taki park na całym Górnym Śląsku. No dzisiaj też jakoś nie robi wielkiego wrażenia. Miechowice w ogóle całe to jest takie ciekawe miejsce, niestety o historii dość takiej często tragicznej, bo o ile wcześniej tam jakoś w XIX wieku to się bardzo prężnie tutaj wszystko rozwijało, tak, była duża kopalnia. W ogóle w plebiscytach 3/4 ludzi tutaj głosowało za przyłączeniem do Polski. No mimo to te tereny zostały tak jak i Bytom w Niemczech. No ale potem w 1945 roku miała tutaj miejsce straszna historia, tak zwana tragedia miechowicka, czyli wkraczający tu Rosjanie zamordowali blisko 400 ludzi, 380 kilka osób, w dużej mierze dzieci, starców, kobiet. Z takiego bardzo bogatego, rozwiniętego miejsca, tak, no mówię, no są tu 2 duże, ładne kościoły, była tutaj wielka, prężna kopalnia, no tu rzut beretem jest burzona w tym momencie elektrownia, a były tutaj szkoły, był wielki pałac, był ratusz, po którym nie ma w ogóle śladu. Ktoś tu jednak nawet coś zbudował. Takiego, przyzwoitego. Czemu w ogóle wpadł mi na pomysł, żeby coś o tym nagrać, bo na Miechowicach już byłem. Pojeździłem sobie ostatnio tutaj po Google Mapsie i tu w ciągu tylko ostatnich, nie wiem, 12-13 lat, tu po prostu zburzono masę zajebistych budynków. Może tu nie nastąpiło coś takiego jak na Dąbrowie Miejskiej słynnej, która no w zasadzie przestała istnieć w ogóle, bo nie ma śladu w sumie po tym, że tam było jakieś życie, bo zburzone zostały wszystkie domy mieszkalne, a nawet szkoła i kościół, co się bardzo rzadko zdarza. No to tutaj też straciła się szkoła, stracił się ratusz, straciliśmy większą część pałacu, tak? Zresztą widać na każdym kroku takie, no, nienaturalne jakieś przestrzenie. Widać, że tu musiało coś stać i nie ma w tym miejscu nic. Wiecie, ja podczas 10 minut takiego wirtualnego spaceru po Google Mapsie, a to jest jedno z moich takich ulubionych autystycznych hobby, jeżdżenie po Google Mapsie i cofanie się i oglądanie, jak się coś zmieniło, czy się coś zmieniło na plus, czy właśnie coś się straciło. Ja zlokalizowałem 10 wielkich budynków, nie jakichś pojedynczych, jednorodzinnych domów, czy niskich chałupek, tylko wielkich budynków, łącznie z ogromną szkołą, które po prostu ich tu już nie ma. I co najlepsze, co najgorsze. I to się, że tak powiem, aplikuje nie tylko do Miechowic czy do Bytomia, ale idzie to zaobserwować w ogóle tu w tych miastach przemysłowego Górnego Śląska, że często tam, gdzie nastąpiły te masowe wyburzenia, poburzono te domy, te kamienice, gmachy, nie wiem, szkół, urzędów, jakichś ratuszy dawnych, w tych miejscach bardzo często nie ma nic, bo inaczej całkowicie to wygląda, jeśli na przykład zburzono, nie wiem, ciąg 3, 4, 5 starych kamienic, nie wiem, bo szkody górnicze, nie było kasy remontować i to zbulono. Ale w tym miejscu nie pojawia się nic. Takie sytuacje są spotykane, wiadomo, nie tylko tu, ale na przykład w takim, nie wiem, Wrocławiu, kiedy burzone są stare kamienice, to w tym miejscu powstało na przykład jakieś osiedle. Lepsze, gorsze, na ogół gorsze, bo w dzisiejszych czasach jest też niestety bardzo rzadkie, żeby się coś przyzwoitego wybudowało, ale coś tam jest i ta tkanka miejska, ten kształt tej zabudowy, tak, jest jakoś zachowany. A u nas na przykład z 10 kamienic przy jakiejś ulicy burzy się 7 i zostają takie pojedyncze domki i wygląda to no mniej więcej tak, jakby wam ktoś wytrzaskał jedynki i łaziliście tacy szczerbaci. I to robi potworne wrażenie. To robi potworne wrażenie. Jeszcze do tego, jak się doda, że to nie jest tak, że tutaj przez ostatnie 20 lat przetoczył się jakiś, nie wiem, konflikt, wojna tu była, ktoś tu bombardował, ściepował bomby, nie jeździł czołgami, albo że tutaj, nie wiem, wybuchł wulkan, albo były jakieś gigatrzęsienia ziemi. Przecież tutaj akurat trochę były trzęsienia ziemi w postaci tąpnięć, no ale nic takiego się nie wydarzyło, mimo to tylko przez paręnaście lat z tego miejsca i nie tylko z tego zniknęła masa budowli. Bardzo często, tak jak mówię, nie były to tylko proste jakieś stare chałupki, na które można by machnąć ręką. Ja bym i tak nie machnął, bo ja bym wszystko remontował i odbudowywał, jak wiadomo. Ale to były naprawdę świetne budynki, których próżno szukać, nie wiem, w
Kielcach, Lublinie, Będzinie czy innych miastach w Polsce z całym szacunkiem dla tych miast, ale jednak no klasa tej zabudowy jest trochę inna, nie? Ani komuś brewka nie pykła. Jak się też to ogląda na tych mapach, to domyślam się, że dużo tych budynków mogło być uratowane, może gdyby to przypadło na dzisiejsze czasy, a nie te 15-20 lat temu i już na przykład to miasto jest trochę bogatsze, inne jest trochę podejście do takich rzeczy, dużo by tych budynków do dzisiaj stało. No ale już ich nie ma, raczej nikt już ich nie odbuduje, no i właśnie co najgorsze, w ich miejscu na ogół nie ma nic. Dlatego potem chodzimy po takich Miechowicach i patrzymy, czemu tak to dziwnie wygląda, że tu są jakieś takie puste, dziko porośnięte place w środku miasta, bo po prostu tu coś stało, zburzono to i już nikt tu nic nie postawił, nie? Nie ma według mnie jednej przyczyny tego, to jest kilka nawarstwionych rzeczy. Przede wszystkim tak, eksploatacja górnicza, fedrowanie na zawał, rabunkowa gospodarka wydobycia węgla przez 50 lat po wojnie zamordowała to miasto totalnie, tak? Doprowadziła do takich szkód, o których można by pisać doktoraty i książki grubości Biblii, bo zapadnięcie się miasta o 37 metrów w przypadku Dąbrowy Miejskiej, w tamtym miejscu to do tego doszło, to jest jakiś rekord, nie? To się rzadko kiedy spotyka. To może jakaś Karwina też jest tego podobnym przykładem. Słuchajcie, spotkałem widza, rodowitego Miechowiczanina, który mi opowiedział na przykład, że tu, w tym miejscu stała dupna kamienica z usługami na dole, z fryzjerem na przykład, nie? No nie ma tutaj, zaś nie ma nic, pusto. Jakaś tutaj jedna chałupka, tam widzimy wieżę kościoła na horyzoncie, zresztą bardzo fajnego kościoła, byłem kiedyś na filmie pod nim. W sumie nie wiem, straciłem wątek, co wcześniej opowiadałem, ale no wszystko to w zasadzie tutaj powstało, bo pojawił się tutaj ten wielki przemysł, kopalnie, w sumie pierw huty, potem kopalnie, elektrownie, elektrociepłownie. Przybywali tutaj ludzie, przybywali z sąsiednich, mniejszych miejscowości, przybywali z terenów Polski, przybywali gdzieś z głębi Niemiec i tak dalej. Dla nich się to wszystko budowało. Upadek przemysłu w 1989 sprawił, że po prostu masa ludzi stąd odpłynęła i po prostu na tę ziemię nastała wielka bieda. No, Bytom na początku 2000 lat chyba 20% bezrobocia. Przeszło 20% bezrobocia. Bieda, ogólna bieda, w sensie miejscowości te gminy stały się biedne, nie miały też pieniędzy na utrzymanie tych budynków, one były coraz częściej w połowie, w 3/4 puste, bo ci ludzie starzy poumierali, młodzi powyjeżdżali. Oczywiście przyczyniło się też do tego, że przyjechali tutaj, czy zostali wypędzeni ze swoich stron rodzinnych, a przybyli tutaj po 1945 roku różni ludzie, potem do roboty w latach 60., 70. też przyjeżdżali tu ludzie porządni, ludzie uczciwi, ludzie robotni, którzy faktycznie z tym miejscem, nie wiem, z Miechowicami, Bytomiem, Górnym Śląskiem związali swoje życie i jakby dbali o swoje najbliższe otoczenie. Ale było też dużo ludzi, którzy robili całkowicie na opak. I w dużej mierze ci ludzie, którzy jak tylko tutaj zaczęto gasić światła w tych zakładach, to zmyli się w swoje strony ojczyste, pod Kielce, Częstochowę, Lublin, Białystok i w inne piękne strony Przenajświętszej Rzeczypospolitej. No i efekt jest taki, jaki jest. No, nie chcę jakby, żeby ten film... Nie chcę, żeby ten film był spuentowany tak tragicznie, tak, że tu już tylko to wszystko zalać wodą i amen, ale no jest to na pewno miejsce jako Miechowice, jako Bytom i cały region bardzo trudne i bardzo dotknięte wieloma czynnikami. Słynny sklep Mariusz, który gdzieś niedawno w necie robił furorę, wyglądając dość postapokaliptycznie, jak tu jeszcze gęsto rosła trawa przed nim. No i widzicie, i to jest właśnie, tu jeszcze widzę, są zamieszkałe jakieś lokale, ale tutaj co, no, drzwi zamknięte, zabite na kłódkę. Większość mieszkań w tej kamienicy pusta, tam jakieś powybijane okna. Tu jest miejscami ciężko uwierzyć, że nie tak dawno tu się toczyło jeszcze normalne życie, że tu stały chałupy, że tu mieszkali ludzie, dzieci się bawiły, łaziły do szkoły, ludzie łazili do kościoła. Że no, miejscami wrażenie jest dość apokaliptyczne. Jest też tutaj bardzo często u ludzi i u mnie samego jakieś takie poczucie takiej większe czasem i mniejsze jakiejś takiej niesprawiedliwości, że te miasta tutaj tego naszego regionu, tego wschodniego Górnego Śląska przez cały PRL, znaczy już szybciej w zasadzie, bo te, które po 22 roku ten kawałek Górnego Śląska poszedł do Polski,
Oczywiście automatycznie był jej najbogatszym i najważniejszym skrawkiem, który ją w sumie utrzymywał. A potem za okresu PRL-u taki na przykład Bytom wyrabiał 2% całego kraju, tak? I to między innymi tym, że tak było i tym przemysłem i tym darciem węgla na przykład spod tych miast na potęgę, te miasta doprowadzono do takiej ruiny i kiedy już ten Śląsk, mówię symbolicznie Śląsk jako nie cała kraina, tylko jako ten przemysłowy region, kiedy tego przemysłu już nie było, ten teren się Polsce stał zbędny i jak to mój świętej pamięci dziadek mówił, wydoili, wydarli z tej ziemi wszystko co się dało i ją zostawili samej sobie. I potem wiecie, ktoś pisząc z jakichś odległych krain Przenajświętszej Rzeczypospolitej śmieje się z Bytomia, nie wiem, Chorzowa, Siemianowic, Zabrza, Katowic, że jak to wygląda, no ale jak to ma wyglądać? Ja zawsze mówiłem, że takie miasta jak Bytom powinny być obejmowane jakimiś specjalnymi programami, bo już wiecie, Polska to nie jest biedny kraj, umówmy się, Polska to nie jest biedny kraj, Polska jest chyba w najlepszym momencie swojego istnienia od co najmniej jakichś czasów przedzaborowych. Ludzie tu naprawdę nie klepią biedy i nie umierają z głodu na ulicy i są tu robione wielkie inwestycje i wyrabiane duże pieniądze. I fajnie by było, jakby władza jakaś, nie wiem, postarała się o jakieś poważne programy, nie wiem, w Unii Europejskiej, czy jakieś fundusze, wiecie, no jakieś minimum sprawiedliwości dziejowej się tutaj dokonało i ten rejon został jakoś minimalnie, nie wiem, wynagrodzony za to, co wniósł do Polski i że w zasadzie pozwolił jej istnieć, okupując to wielkimi stratami, no a widzicie na każdym kroku jak to wygląda, no są tylko obiecanki w dużej mierze. Bytom ma obiecane w tym roku dostać 200 milionów na remonty kamienic, umówmy się, no ja w ogóle nie wierzę, że my dostaniemy nawet te 200 milionów. Mam nadzieję, że jednak się mylę i to będzie, bo chociaż można by z tego kilkadziesiąt budynków wyremontować, ale tak naprawdę te 200 milionów to byłby i tak śmiech na sali. W tym regionie tu powinny być robione inwestycje miliardowe, żeby to jakoś trwale postawić na nogi z powrotem. Nie wiem, ciężki ten film taki wyszedł. Mam nadzieję, że nie zepsułem wam humoru, ale tak mi co jakiś czas, może to jakieś przesilenie zimowe, co jakiś czas leżą mi takie żale na wątrobie i no komu mam się wygadać, jak nie nagrać o tym filmu i zarobić jeszcze jakiegoś pitosu. Kończę, bo jeszcze wpędzę was i się w jakieś depresyjne klimaty. Dziękuję wam pięknie za uwagę, że mogłem wam pokazać kąsek Miechowic w nie najpiękniejszych może okolicznościach klimatyczno-przyrodniczych. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z Mechtala, z Bytomia, z całego Górnego Śląska i innych miejsc. Napiszcie, co sądzicie, co się tu musi wydarzyć, żeby to jakoś stanęło na nogi. Bo wiecie, bo z jednej strony ja tak przez cały ten film narzekam, ale z drugiej strony widzę też bardzo dużo zmian na plus, tak? No jak patrzę choćby po swoim mieście rodzinnym, po Bytomiu, w sensie Śródmieścia, choćby ostatnie 5-7 lat one się mega zmieniło na plus pod względem tego, ile jest porobione budynków wyremontowane, dróg, chodników i tak dalej, ale nadal mi brakuje czegoś takiego, by ktoś tak, wiecie, bo to wszystko jest tak, tu jedna kamienica, tu dwie, nie? To trzeba wyremontować 20 w jednym miejscu, 20 w drugim, 30 tu ratusz odbudować, bo to by też było do zrobienia, bo takie rzeczy się robiło w Polsce i nawet malutki Strzelin na Dolnym Śląsku odbudował sobie ratusz. W Gdańsku wyspę Spichrzów odbudowano praktycznie od zera, budując tam kilkadziesiąt budynków zajebistych i to się robi takie rzeczy, nie? Nie można wiecznie mówić, że wszystko jest bieda i bieda w kraju i Polska jest biedna i panie bułka 5 zł i daj pan złotówkę i na nic człowieka nie stać i nie można i tak dalej. Nie wiem w ogóle Kajo Ida i Fanzola i chyba Nikaj nie dojda. Tam w ogóle zaś rozbierają następny budynek. Tu stała dupna fajna kamienica, nie ma jej. Tej już za chwilę też nie będzie. Nie wiem, mnie to boli. A czemu mnie to boli? Nie wiem. Tak jestem jakoś skonstruowany specyficznie. Trzymajcie się zdrowo, zostawcie jakąś łapę w górę pod filmem. Nie wyłaźcie z domu, bo wszystko wygląda paskudnie w takim klimacie i tylko zepsujecie humor. Nara.